Mame Mao Akwaba and found Bragana in Sem TVGH so what frame Adjoa searching. Ebusian for Ghana for and onward descended a war. Kwame Nkrumah say our journalist Odini Juma ewo OKFM Adiachi be a morning political show a hosti na Ghana for say or hypocrite nyacho. And saying Kwame Nkrumah say ebia na wuntie no drawing his excellency John Dramani Mahama ne last term no. His excellency the former president I don't know the last term no. And Kwame Nkrumah say no hu bia nya asem keto akora say na wutie no morning show a is o see bind the consul any and then people say you say journalist or by neutral no that you know who say yes or support his assessor John Dramani Mahama and say NDC pa even those or NDC no MPP no yentimi ho na ebusuafo yenti nsema Ghana for aka e de ache ne nsansomba of Kwame Nkrumah tikesiye of NIT FM despite media adwuma wo ye no MPP epen so na Mahama beba no Mahama aba ene de na wo ka fa ho wo sole a wo de wani siga bi wo kire da ko ene Nana Asante bedi atuo mu so na ade ba chama wontumi so wo obi o wa santimamu bi anyame hira ni bi a wo mpe e ka nko na ose Kwame despite nko a na ono de Kenyankopon hira no because ono na wo ye na dwuma ene chama wontumi amudi mani si no so se wo ye galamsey fine chama wontumi ye galamsey o se Ghana nsu o se Ghana nsase almost 1.5 yearekuya chama wontumi ejai galamsey NDC baye when you are 3 months in nsuo nani atiana nsuo no getting west it is say na ehwam na ye galamsey no chama wontumi ene na nado danko akufo adomo ene ye galamsey na semo hu se de mo ye mo niema mo sole amofle mo se mo ya akamfo mo ena maba be ye duabloni a mo asantemam a mo se ne me ekoso asantemam because nyankopon ball Ghana besi samle no se wo kame ahwe omo asika kuta omo mu bie nwum a asantefo e wo man wi mu so ne mo kakra na maba fle mu no adwombone ne pese minkum nyanti ena odwin se chama wuntimi na wanya no ena odi ni besi wo na wo horo no ena wo kan sembone de fa chama wuntimi ho enso de nyame ahira no no ye moni dua wo ye nyame ahira no ye moni dua akofo ado penso na nkachama wuntumi eye businessman ena okoto private jet anka o man weki yenkum na Ibrahim Mahama e wo private jet ni bi obi woni nua penso ni nua sa be yema mpani wasa to bibiem ede na nesi kwan 8 years sena na ado wo so no no o sikantu wasa to private jet bi ye wantimi anto until se ni nua be ye. As matter of fact menim adeport ya NPP for aye ewo Ghana hanom and you see almost your mama bia no ho ye hi even nipa oye ni papa crowd most at times nipa ubehia omo anaso ombeba wabrabo me no aya na won tanhia ni papa nipa oye ni papa bia do so we study sad na unhia ni papa nti I am not surprised say NDC party no Ghana for empomo asem Ghana just Ghana fu bebre na empe NPP asem nso meke NPP party no ene one legacy a ubisa abofro wo KG1 ko betimi I mention one legacy a NPP party from Mampeni Dada Akufo no so ebepim His Excellency John Dramani His Excellency the former president and now the Danko Akufo ado ne so omo aya magana ubisa abofra keto akọ betimi I mention bako now so NDC omo ntimi nkanda omo akasa omo communicators ne kwa ubisa omo ahwe no omo adwane MPP the National Health Insurance buy free maternal care on the buy free SHS these 3 big policies NPP for the buy and so still Ghana for be brina MP NPP party na say yansha abra na His Excellency John Dramani then Mahama so yansha abra na the former president now don Akufo-Addo campaign the campaign no kan Ghana for to aba mame moto aba mame me first time na mema emofra ko school free. Indeed, 2016, yeto abama NPP His Excellency John Dramani, His Excellency the former president now Danko Akufo-Addo. Enya 2 minute pe. The first time na wan twenyo. Na o start say mofra ko school anu ko hwekegiti a. Ehwa ye biti. Obi abakrom ebeto enyama de amane ba na wa ko school. Free SHS ejana nanso ato na mado e free so 8 years constantly.
mmemmɔfra school etua school fees provide omo aduane provide omo empaboa school uniform books ɔmampanin dada akufo ne penso national health insurance obeye enyema kese obeye ma Ghana ogya ho a MPP sanso ba ombeto aso hesase Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne penso ena oba na Ghana ye ni ambulances nse ambulance na wo Ghana ha ndu be 30 mpo Nana Addo ba na ogina ne nanso every constituency bia will provide one ambulance emu drones a wo yare ebia wanya kwanhie bi drone mfa drone na se moja na nsumbro ebedu osisi a eni na Ghana phone show me tese o man we no ho enye youth ni kwa na yagimi o tese o man we na kasa no ase bebre ya adwen no ni bebia ne na me journalist for no amoye well educated amunim say Nana Addo from the first term ebe pim ne fourth year no so no the man was performing. Nana Addo be president 4 years no be en complain you. Mr. NDC for no more adeda, including His Excellency John Dramani Mahama no shedem. Papa na nkasa ate say COVID be bo man nyema ye basansa na otimi ebe kasa. Because Nana Addo ejane na so patupa. Even though me nkasa na NPP for mo ye perfect. Ministers ne bia no mo didi ska 1 or 2 be of course. But at least don't be ya magana fu bia wotimi ye. Enso journalist for se da ye hu. Sa abofra bi be ko school na anu nyama ba ne fie de ene nka won fiska ne man na ye fa nhye yemboto Nana Addo ne penso light bo ayadin edendenyo yentumi nto petrol yentumi nto diesel o mu gina radio susu ye hame and the John Dramani Mahama buy onya 2 years o onya 2 years enso mu nyina mo a shut up mu ntimi nkasa wezi da kasa you cannot talk because no means amembu we no e work amembu we no the most useless government ayeshia president awaba wunya 2 years ohun sem bebrebe say now betina ebi mo kan on internet ne so oko 2 years by no scandal NPP for no mo ye lose o NPP for no mo ye lose communication team ne mu ye say me hu sa party no so mo so be mo ne na me anka scandal sa ababonti ne ka scandal sketwa sika His John Dramani Mahama ena na busuafo di emu private jet ni ane na eme no scandal be and buy na scandal be sidaba because NPP party na yada mo pomo asem NPP party etwaniti edit to plate mu etoto ma Ghana for kromo eni enso na nka the NPP ye ma Ghana ene edwamfo musu mo besu because NDC for say mo dollar na mo pe because ye beto about 2024 no uvize omo ne na medwom anya investigation they know everything. They knew everything and san omo beje power no wenti no omo ankasa no omo ba no omo nim no mba be omo ahye omo nyame no omo nim say dollar na ekofi ma mo pe e no omo asese scanning na ade stabilize dollar no e na sika nuko no won to mo ade enti you people should shut up na do ho na dollar ne say na 20 cedis kwa no omo to ade ankasa NDC for mu abebu amembu mu nya 2 years mpo ehu dede ndana kokwa akuafo kem enda na citizens ni ke yentumi ntolight youth no che say rent boy de den de yentumi hardan wenye sika be hardan no so utility bills kra untimi o my fu be na yetimi say Ghana your man papa ban mu panifo no mo ye fu papa ena ye bre wo man mu na journalist fu na akomo anu atum o mu ntimi nkasa Kwame Nkrumah so we say nkasa o ntimi nkasa o ntimi nkasa because na ni ewu na membu we the journalist be no betimi aye bold abeka say Nana Mahama na membu oba afoforo be 3 months na o stabilize dollar na ne be hwe Ghana ha journalist bi o munya pa nka o de Mahama besi akonko eni se mu o and this video nti Kwame Nkrumah tikes Ghana for mama mu blame no se se omo aboni boto ma aye be nti o te wa ntimi nkasa Ghana ha no yesa o de show team so bia edo ne ho obi adwene abusua ne mba ne maame ne papa de obetimi amana ne nsa akona ne no mo dwun wo citizen ne no mo dwun ho ntisa wote oman ni mo nso ye de ho beta wa betimi ho nsa akwa no na se nkrofo yo mo nwi obi ane ho hwe kanofori ata ho be pe 2 months na enkrata bia me nsa kan ma be mu akire mu niema pa hodo a ye hwe between Ghana Ports and Harbours Authority Obaga's on the director because instructions in the air cost GRA, say customs, say preventive, say why.
Oforia takofa Professor Ade ekoye board chairman atete a watete wo mo pa wagi yare ho no kyata da bia oba adwuma te sade wono na ye MD yinwo uka bibi ofora tantie oyi no ama ne ho so a hwi dwam ene wade no kwatena ayi Minister of Finance ho nti na won so ho aba ye mfa nyewo na wonye why wanim so dwan ho won so bone nko a afa kire no anu Professor Ade no edidi wie ya afa no ada na ni no de akire Akufo Addo aba no otwa no na sabre na wo ye board chairman na ye nyi wo mfiri won de ada na nkeka sansam no bu man se ya ni mu ya timi bu man ma wo former Chief Justice Edi Mami Sika na Mami enkokorafo first time in the nation's history enkokorafo demonstration usibintie first time in the nation's history abaye wa bay mu members of parliament say president atibiya press conference enu nti MPC bebre musuma me yekotu wo mo mampani Akufo Addo du ba bia na mu oya woni nipa bia ni ye woni wa fan nti ya kasa o finance minister no yini free ho enu nti osuma me yekotu tu bebre na power is transient ene party no enie wo fa ha yes wo for yet say emre bi mame meje tema port Takoradi port expansion company ye de adwuma ne ma no wa mo ho sa no for yet actual letters we twa company mu they had to call the president say ajaku say na for yet you and my president fair phone say for yet you are not government. Yinwo your pen wo and then ye twa abo so no onso onye obi anka bi ma wo omo ka bi nyina no eye procedure wo mo dey fa so invite wo no ba boni a wade ndi obi anka bi trimun den da bi anso hye white ekura quotations adai